Das sind die neuen Helden Amerikas, die Giganten der Landstraße, die riesigen Überlandtransporter. Was früher die Cowboys mit ihren Pferden waren, das sind heute die Männer in ihren gewaltigen Trucks. Sie sind immer unterwegs, aber sie sind ihre eigenen Herren und haben ihre eigenen Gesetze. Sie können ein Stück ihres Weges mitfahren, in dem Film der neuen Konstantin, Konvoi. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Konvoi. Dieser Film erzählt die abenteuerliche Geschichte eines dieser harten Männer, der schon zu einer legendären Figur geworden ist. Es ist die Geschichte von Rubber Duck, der Gummiente. By the time we got into Tulsa Town, we had 85 trucks in all, but they's a roadblock up on the cloverleaf and them bears is wall to wall. Yeah, them smokies as thick as bugs on a bumper. They even had a bear in the air. I says, calling all trucks as here's the duck. We about to go hunting bear. Was für den Cowboy die Indianer waren, das ist für Rubber Duck die Polizei. Rubber Duck, dem seine Freiheit über alles geht, liegt in einem pausenlosen Kampf mit den motorisierten Hütern des Gesetzes. Well, we rolled up Interstate 44 like a rocket sled on rails. We tore up all of our swindle sheets and left and sat it on the scale. By the time we hit that Chi-Town, them bears was getting smart. They brought up some reinforcements from the Illinois National Guard. There's armored cars and tanks and jeeps and rigs of every size. Yeah, them chicken coops was full of bears and choppers filled the skies. Well, we shot the line, we went for broke with a thousand screaming trucks and eleven long-haired friends of Jesus and a chartreuse Microbus. Wer sich diesem Konvoi der Autogiganten in den Weg stellt, hat schon verloren. Selbst Panzer, Hubschrauber und Scharfschützen können ihn nicht aufhalten. Rubber Duck ist nicht zu bremsen. Well, we laid a strip for the Jersey Shore and prepared to cross the line. I could see the bridge was lined with bears, but it didn't have a doggone dime. I says, Pinkpen, this here's a rubber duck. We just ain't gonna pay no toll. So we crashed the gate doing 98. I says, look at them truckers roll the 10-4. Cause we are a mighty convoy, rockin' through the night. Yeah, we are a mighty convoy, ain't she a beautiful sight? I want to join our convoy, ain't you looking at our way? We want to do this truckin' convoy, cause we are a mighty convoy. Convoy, das ist der neueste Action-Thriller von Meisterregisseur Sam Peckinpah mit Chris Christopherson, Ali McGraw und Ernest Borgnine in den Hauptrollen. Ein Actionfilm, wie Sie ihn noch nicht gesehen haben. Convoy, die Geschichte von harten Männern, die ihre Freiheit um jeden Preis verteidigen. Convoy.